Membru Parlamentu Nasionál husu governu atu hadi'a jestaun internál iha instituisaun institutu públiku no empreza públiku, duké taka tanba bainhira taka timoroan barak sei lakon servisu. Deputadu bankada KHUNTO Luis Roberto lamenta ho desizaun xefe governu ne'ebé hakarak atu taka instituisaun IP ho EP, tanba de'it la hatama reseitas ba Estadu. Tuir nia, la iha reseitas ne'e tanba jestaun iha IP, EP mak la di'ak. Bainhira la iha kontrolu ne'ebé di'ak, ne'e bele afeta ba reseitas Estadu. Dehan halo be rotasaun ba rekursu ne'ebé servisu internál iha laran ne'e. Labele taka de'it. Taka ne'e ladún furak ida. Tanba ne'e mak husu ba señór Primeiru-Ministru atu bele hadi'a mai jestaun sira. Nu'udar deputadu, ami la konkorda dehan atu taka IP ho EP. Ami la konkorda ida-ne'e. Ami só hakarak husu ba governu atu hadi'a jestaun internál. Karik rekursu balu ne'e mak servisu ladún furak, halo para mudansa ba rekursu ne'ebé iha laran, la'ós taka. Tanba iha ne'ebá timoroan mak servisu, la'ós ema estranjeiru mak servisu. Ne'ebé kuandu servisu ladún di'ak, ha'u fiar katak rekursu seluk iha, timoroan rekursu barak. Balu abanona iha liur hela, balu ba iha estranjeiru ne'ebá. Entaun nusá maka labele haree ba ida-ne'e? Tanba ida-ne'e maka ita tenke haree ona ba ita-nia timoroan ne'ebé rekursu di'ak sira, ne'ebé servisu di'ak sira. Labele ita desizaun polítika hotu tau ema arbiru mai ne'ebá de'it, depois ikus leba simu osan boboot, maibé la halo buat ida, depois xefe governu foti desizaun katak dehan tenke taka IP, EP. Ida-ne'e la, ha'u nu'udar deputadu la konkorda ida-ne'e. Deputadu, taka ne'e iha em termos dehan la iha reseita ba Estadu. Ida-ne'e kala, atu reseita iha la iha ba Estadu ne'e, ne'e fila fali ba manajementu jestaun Primeiru-Ministru nian. Halo nusá para bele kria reseita doméstika ba iha Estadu. Entaun kontrola ne'e sé mak kontrola? Sé mak kontrola? Kontrola, Primeiru-Ministru tenke kontrola. Depois, sé mak maneja? Buat tan mak ida be servisu ne'ebá mak maneja didi'ak. Depois implementa. Implementa la di'ak, kuandu kontrolamentu mós ladún di'ak. Entaun reseita Estadu la tama duni. Enkuantu totál instituisaun IP ho EP iha Timor-Leste hamutuk 100 resin, balun hatama reseitas ba Estadu, maibé seluk sei depende hela ba Orsamentu Jerál Estadu. Tanba ne'e nia husu ba xefe governu, labele taka IP ho EP, maibé hadi'a de'it jestaun internál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.